Behel ko apo guno e? Abang kalau ang tunjuakan apo guno e, abang pakai lah behel tu. Untuak mamaga gigi wak supayo ndak masuak nyamuak gitu. Hah? Untuak kana behel ko? Selamat menyaksikan, sanak. Ikut dong dah. Ikut dong dah. Kena luar. Ikut tangan. Tang bason lai, anu gaul. Bason lah. Tanah lu dah. Ikut tangan kena. Ikut dayek kena. Dayek ko walaupun alun makan sanak, tapi okok ko paralu deh. Berarti, Gep? Ah, iyo. Ang okok, Gep? Iyo, aku malam. Oke, ah. Ang megang lah, dah minta kurang sedap. Ang mainan tu. Ado sakah tu. Sampai 2 M. Ai, 2 M tu bisa jadi bara M ko tiak. Tapi ya lah. Batua mainnya tu. Abang pandai mainnya dia. Kalau 2 M ko, bara bet itu? 180 ah. Tu bet lah paling gadang tu. Hah? Lah bara kali ang jackpot tu, di Papa tu? Lah bara kali ang jackpot? Bara kali? Duo kali barabih lah. Hah? Duo kali? Jackpot apo tu? Kamera. Jackpot kawin. Jackpot apo ni? Jackpot Amoy Pink. Bara harga? Kalau bisa jua tu jackpot tu. Tahu. Baa caro manjua tu? Kalau lah jackpot, wak bisa manjua tu. Hah? Kita meleleh aja lah. Abang lah tahu lah, mah. Lebih, eh? Bali cak lai. Orang-orang sarakah 2 M je tu, orang banyak dah. Bali agak sate. Sate tu gue semua. Sampai dah bali tu, guys. Sate lah kau dibali. Sate tu apo urang maksud den tu? Sate tu, tabali sate tu 5 ribu. Jan sate apo? Sate bali 5 ribu, sate, Pak, nak bali satangah sate tu. Kanyang puik deh. Jan sate apo bali? Ko behel ko lah lamo anak ya, Kak? Hah? Ya. Tahu lah. Tahu lah. Ndak tahu baa ko. Behel ko apo guno e? Abang kalau ang tunjuakan apo guno e, abang pakai lah behel tu. Untuak mamaga gigi wak supayo ndak masuak nyamuak gitu. Hah? Untuak kana behel ko? Untuak kana gigi, gigi tenang, gigi. Indak, behel ko matoan kan, kok ado guno e matoan. Kalau makan nasi wak, kalau pakai behel ko labiah kancang kunyah deh. Kan ado lo mode tu. Hah? Jadi behel ko kalau ba kegunaan e ko? Nak tahu, nak tahu ah, yo, tunjuak lah, bila pakai behel lo, Bang, kan. Emang lakian behel warna pink. Nak warna ungu karen e. Ni nah dia. Oi. Oi, tigo tirai, Mai. Oi, tigo tirai, ai, tigo tirai, kayak biru sanak. Ah, kirim lah di sanak ka dek lego. Kirim sanak agak, barang agak 2 M. 2 M dia bisa ngirim tu sanak. Ayo. Ah, baliak ka behel tadi lah, ya. Urang jan tuka lah mano, eh. Behel tadi dah. Apo kegunaannyo tu? Hah? Kuaik gigi dek. Tahu lah tu. Hah? Wah, iko kanduang ameh asli ko, ya. Kasa. Ado nan Iki salah tanyo je, Iki. Ado nan Iki salah tanyo je, Iki. Wah, iyo kanduang ameh, ya. Tu ameh, ameh bakilo, ameh bagram, ameh baon tu. Hah? Bara dek, ya? Saon saparampek. Kami ki keluarga lah. Alah sanak, ko lanjuik lai sanak, alah 5 minik ah.